Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuno ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe amene mutimvera pa wireless ya Zodiac komanso amene mukutionera pa kanema wa Zodiac komanso amene mukutsatira pa makamaka pa page yathu ya Facebook kapena Zodiac online. Tikulandireni kuno ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba kwa malemu a Madalitso Kazombo. Amenewa anali makamaka oyamba wachiwiri oyamba kwa speaker wa nyumba ya malamulo, ndipo amenewa amwalira lachinayi pamenepa ndi pa 8 January mchaka chimenechi cha 2026. Ndiye lero kuyambira dzulo kunali miyambo ya maliro, kunali zochitika zosiyanasiyana zokhudza maliro awo amenewa akazombo. Leronso kulinso programu kapena tsatanetsatane wa mmene mwambo wa maliro uyendere. Ndiye mwina muli ndine Christina Chiota, koma sindili ndekha ndi mzanga. Ine ndi Charles Ventura Zonadi mmene afotokozera Christina kuti tili kuno kunyumba kwa malemu Kazombo, Madalitso Kazombo amene anali nditu MP wa dera la ku East ku Kasungu East, komanso anali first deputy speaker a nyumba ya malamulo kuno ku Malawi chokera mchaka cha 2019 mpaka na 2025, ndipo iwo atisiya lachinayi lapitali momuno mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo pano patili ku nyumba kwawo, ku nyumba ya Tisoni komwe mwambo wonse wa maliro uchitike uyambire komanso pakana kukafika ku Kasungu. Ndiye tikhalere limodzi Zonadi kuti titsatire mwambo umenewu, kuti tichitire umboni mwambo umenewu wa maliro a Madalitso Kazombo, a former MP aku Kasungu East komanso a first deputy speaker a nyumba ya malamulo mchaka cha 2019 mpaka 2025. Mwina kungotambasunanso kuti akazombowa anakhala phungu wa nyumba ya malamulo kuyambira chaka chimenechi cha 2014 mpaka na 2025, kapena kuti chaka chatha, kapena mwachidule kungofotokoza kuti akhalako MP materemu awiri. Ndiye lero mwambo wa maliro kuyembekezeka kuti kuno ku nyumba anthu akhala kuona nkhope, akachoka pamenepa kuona nkhope akhala kulowera ku chalichi chimene amapemphera kuti lingadzi CCP, chalichi cha CCP. Akachoka kumeneku kuyembekezeka kuti atenga thupi la Kazombo kupita nalo kumeneku ku headquarters ya chipani cha MCP. Ndi mmene ndithu ndondomeko yake ikuyenera kuyendera, koma mwina zitha kusintha, zitha kuyenda chonchi, koma kufikira pano akubanja afotokoza kuti yayi ndi mmene zikuyenera kuyendera. Pano chimene chikuchitika ku nyumba ya malemu a Kazombo ndicho kuti anthu ayamba mwambo kuona nkhope ya Kazombo. Zonadi mwambo woyambika ona nkhope uli nkati woyambika ndithu mphindi zingapo zomwe zapitazo,
taona akuluakulu ochokera zipani zosiyanasiyana makamaka amene ndaona ineyo ndi a chipani cha UTM amene afika kuno, ndi akuluakulu so a chipani cha MCP omwe ndi ochulukirapo amene afika kunoko, ndi akuluakulu ena ndi ena ochokera mu nthambi zosiyanasiyana za boma komanso kumbali ya ndale, anthu ochitachita mu za ndale mzipani komanso mu ma organization kapena ma establishment osiyanasiyana ndale ali kuno pamene mwambo oona nkhope uli mkati. Ndiye mwambo wakunoko ndoti mmene unafotokozera Christina mwachidule muja kuti ukachitika mwambo wonse wakuno monga kunyumba monga kusiwa, ndikonena kuti zovutazi anyamule kupita ku chalichi kwakhala mwambo wa mapemphero ku CCAP ya kulingadzi ku area 12 kuno kulilongwe. Ndiye tikumvasa kuti kukatha mwambo menewo wa ku chalichi kumasanaku pamene apite ku chipani cha Malawi Congress MCP chomwe membala wake kapena nene mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi ndi amene atisiyawa Amadaliso Kazombo amene anali ndithu director wa recruitment oona zolemba anthu mchipani chimenechi cha MCP pa nthawi yomwe amatisiya. Ndiye mwambo ndoti ukachitika kumenekoko ku mbali ya chipani kwa masupporters onse a chipani mmene nafotokozera muja kuti anali munthu wotakataka ku chipani cha MCP. Ndipo panopa tikuonanso kuti akuluakulu ena a chipani chimene cha MCP akufika ndithu pamudzi pano pasiwa pamene pali zovuta zimenezi komanso pamene mwambo oona nkhope uli mkati ndithu. Christina, chabwino ndiye mwina tikumafotokoza kuti kukufika akuluakulu a chipani cha MCP komanso akuluakulu a chipani cha UTM. Timamva kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi cha MCP amene wandi Lazarus Chakwera nawonso akuyembekezeka kufika kuno, komanso mtsogoleri wa chipani cha UTM nawonso akuti akuyembekezeka kufika kuno. Ndiye tikhale tikuona kuti ziyenda motani, koma pano ndimafotokoza ndondomeko kapena tsatane wa mmene programu iyendere ya mwambo wa maliro wa tsiku la lero. Pano tiitane mmodzi mwa akubanja amene wandi malume awo a malemu Amadalitso Kazombo, tikumva kuti ndi a Elisha Ngalande. Tiayitane kuti timve zambiri zokhudzana ndi program imeneyi, timafotokoza mmene zimamvekera kuti zikhale zikuyendera. Tikulandireni mmawa bwino. Zikomo kwambiri. Ndiye timafotokoza kuti yayi timaona programu lero mmene ikuyendera kuti mwambo oona nkhope ukatha akhale mwina mukutenga thupi la Kazombo kupita nalo ku chalichi cha Lingadzi. Mwina mutatitsimikizira kuti mwambo tsiku la lero ukuyenda mota. Zikomo kwambiri. Mwa chisoni ndi mothedwa mphamvu ngati abanja ndi chinthu chomvetsa chisoni kuti tsiku la lero munthu amene timamuona ngati nzati ku banja lathu kutengera maumboni ambiri pa zintchito zimene wakhala kuti. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.